ilati mro ilande kurwa ye kurwa iti ya mro le pasi li shofe ute mwana wane le pasilo litimtushe wala nde mwana basi Mwenyezi Mungu ambaze malizonga joka usiwa mapasi ya mro mafera ya mro titi electricité le pasi wilo mro au début jusqu'à fin mro ngatungo kama pasi ya mro Mwenyezi Mungu abafatukuwa bihajibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum ngwajwandi so pasi wa hamanguwe pasi wao mauri asenda fanye mashughuli mauri asenda dahoni mauri asenda fanye ukumbi na mbiwi balangu fanyiliwa pasi Mwenyezi Mungu abafatukuwa biha ngairengoye mapasi zilandize mali zikausiwa mapaka wado pasi wa jibahun dezembafu zinja zekote zino ngazidungore mama pasi ya mro wado pasi wa zembafu zino uwe pasiwa wajunu wa dhuhuro wajunu no uso wa hao wa uso udore mwa pasi yembuwa inunge tungo kazwa pasi tunwa ye matso ya kazi wa pasi hamamru pasi ngura wa uso udo pasiwa Mwenyezi Mungu amba wa dhuhuruhum ne malingo ya hao malingo lingo mengo ye mengo ngiridika zwa mapasi do pasiwa Mwenyezi Mungu amba wa dhuhuruhum ye mapasi ya daka zwa mwale dingo nene net jindi ni wado paswa dingo lala bosha zwa mwale dingo nene net jindi ni wado paswa dingo lala bosha dingo la yakazwa le pasi kanti upasiwa malaika ngwajodo hamba hadha ma kanastum li anfusikum zinda zila mali mwaka udo garde mwe hamje mdo fanyeze mashughuli hadha ma kanastum li anfusikum ulia hadha ma kanastum li anfusikum zinda zila marke mwako yeha mjemdo wa haze nyumba hadha ma kanastum li anfusikum inde ekonomi watu banki wa yeha hadha ma kanastum li anfusikum inde mapesa yale wado yeha mitangu yehe ujokene maisha ufanyeja mwaharoto wa swadaka mwaharoto wa zakaneze swadaka mwatsuka usaidie dini ya Mungu kamjatoa bahize mali izonde zimuadhibioni imaleka ngwajamba c'est pas moi, c'est votre argent. Et malika ngwambio hadha ma kanastum li anfusikum zindizo mwayeha mwajon law mukabanuda ikangwani watindani dezemali za hawayeha wa harozirumi le dini ya Mungu atukusaidia msihiri ti madrasa ti dini ti ndongo za khairi ti swadaka bahize mali za honde za geu hapasifera yupasiyo تجون لوم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون موني فذوقوا نموني راحة ya hizi mali mwai haleo ye konsekansi mwiona ufadhoko aya na mle na muone ze mali za hanyo namna zimtubisa wone na muone ze dhahabu za hanyo na ze fedha namna zimone sawoni mawondo na muone ze mali za hanyo zile mwaka ube fadhuku ma kuntum taknizun watukufu wa imani warini trawo harimwe suje bonero message ya kumria nere message ati nerve ya ti usi au kayo c'est pas la première fois namba ndongo mria nere au kamye kamra nere ya ndungu za huswedi ya Uislamu au za husuze darasa ya lazima nambe lazima ni reponde nambe nieleze mratu joshanga bofu wala mimi kadoka haizo yote sikitiha au kawa usikitifu kejabidi mraji rezone ukabaruso kumorisi wa hanyumba ya mbele kwa maoreo wa hanyumba wa maoreo wa haza nyumba zao ambula kwa maoro kufanya mashughuli ufanye mazaraka zao baadaye namna msungo fanya mashughuli kwa mrumia mapesa baadaye kama ureba usifanye mazaraka ya umrati ndio ukaharingu fanya mashughuli yabo demana tuto tusaidie dini ya Mungu yoti hoja yoti raison hosoni Mwenyezi Mungu la yoti kahamba ilirinje courage rishindane bo watukufu rishindane ritiboshinda na ukawlato wajibu garanzori lishenkeze relikopeye wala fanya dance garanzori kopeye dance wala ende wazi garanzori kopeye rende wazi wala fanya naibatu no na rishindana rumwazenjema wa fi dhalika falyatanafas المتنافسون Mwenyezi Mungu hasaruhusu ya harnika konsei na rishindano harimwaze njema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa harimwaze njema na mshindane harimwaze njema bo watukufu Mwenyezi Mungu ajele rudo shindano harimwaze njema sharti do shindano harimwaze mbi Mwenyezi Mungu ajele rudo shenkeza zenjema Allahumma ya mujiba da'wati ya qadhi alhajat rijali rasiro wa nahatu rasire zefani haunjio
mwete muyaheze katshozi yabidi mria zitawe yatijohisa na duniani raharja njo har mwete mwiyo Mwenyezi Mungu ngarihombao urijaili rike wandu wa udoshenkeza zenjema rike wandu wa udotamani rifanye zenjema rizifanye rike wandu wa udojivi wana njema rejivi wana darasa rejivi wana mirongo ya Mungu rejivi wana hushilia darasa rejivi wana utoa sadaka rejivi wana ufanya njema rejivi wana uswali rejivi wana usoma Qur'ani reuna mrasomo Qur'ani rike ranziri somendro hamandaye reuna mrato wa darasa ranziri to darasa hamandaye reuna mraso nje kurajito washatsindoka yani no sharinje kurwajuka wala watu wasodaka hanasi no nabono rinje kurwajuka she narishindani baturifanye yode namno binadamu ukartisha shindwa harima zenjema narishinde Mwenyezi Mungu jela rudo shindana wa harima zenjema ya rabbal alamin wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun Allahumma ij'alna minal mutanafisin fil khair Mwenyezi Mungu jela riko harima watu washindana wa harima njema wa kushenkeza washindane ij'alna rijali riko harima watu washindana wa harima ntungo nzuri na njema wala taj'alna minal mutanafisin fi shar utirjali riko harima watu wa kushenkeza zembi wado shenkeza wezi develope shauri jela riko harima wa kushenkeza زنجيما اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم أن تجعلنا من المتنافسين في الخير الفاتحة فاتحة الفتوح فاتحة يمي فنقو رجالي ركوهم رقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب من والسلام على عباده المرسلين أما بعد اللهم اجعلنا من المتنافسين في الخير الذي قلت وصفتهم في كتابك فلذلك فليتنافس المتنافسون اللهم اجعلنا من المتنافسين في الخير اللهم اجعلنا من المتنافسين في الخير السابقين في الخير اللهم اجعلنا من المتنافسين في الخير اللهم اجعلنا من المتنافسين في الخير اللهم اجعلنا من المتنافسين في الخير رجالي راسي روليزي روانا هاتو روان روش هاتو روازادزي روابابا ركوان جو شندان هرمان جيما ريشم رفanya njema rifanye vatu fanya njema rifanye vatu ranzeri rifanye njema zinjira hanaye sido shenkeza zembi no uchamfusha shindana harima njema ya swala sadaka tumu ibada na khair ya rabbal alamin Allahumma ij'alna min almutanafisin fi alkhair da'iman ma auladina wa banatina wa ahlina wa auladina walif bayna qulubina wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin watukufu abasainu zamenuti sa zende ziji karna uveza tena rinje hundu aji iliriwa hirinjie uharimwa zekat shows ikao mwanadamu ika ngwanzo ya hisendro ganzao yafanye zekat shows hizo abasanga rjunjie uharimwa zekat shows hizo narinjio harimwe darasa bwatukufu harimwa zekat shows a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wassalatu على النبي محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد غير ياو Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ngari mhimidi yao Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utahaza rehema za Mwenyezi Mungu zendele mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahane janjia zakat shozi sonti pia nartie murambi alhamdulillah radite nartie message ya wote na commentaire utie mbili ndaru wanzi hewambi alhamdulillah amba alhamdulillah rehimidi Mwenyezi Mungu au kama Mwenyezi Mungu amba wala in shakartum la azidannakum ikamni shukuria ngamjo mwanjezi zani wala in kafartum nekam kufuru inna adhabi la shadid ya adhabu yangu itoingezeha ikamtu kaja shukuria bi askufuru adhabu itoja nyingi na rete commentaire nezaje murambe alhamdulillah rehimide Mwenyezi Mungu haukaranzi juzi reka harimwa dua ngono hata lewo njabua telefoni samba mjobwe telefoni lewo njaibua twende shehitwe na shakaya haukaranzi juzi jana mintatso repose shehitwa hatemasi huminja siuha voraomba dua zilabo mtsana rejabo joni balarika harimwa dua rambiloke alertiro ha toujours njaka tranquille jumotso ndelea na dua ta njasiuke masiku ya jana izonde za habari za kujiri maore haukairo hangitso kabadzima nao yenjejo juani warensi rohangitso kabadzima nao haizo njasiuha jana lewo inu njasiuha hata bomtsana lewo njasiuha na bo ambilo yesikloniza shanjasiuha jumotso tso endelea za dua na wombelo wana nyasi hizo na rahimidi Mwenyezi Mungu rabbil alhamdulillah haukana Mwenyezi Mungu aende akauhifadhishe si washamaore wala Mwenyezi Mungu tuamini Mungu hali hasara haukaye meteo no wazungu ne prefe no wazungu no wakeze meteo pia walerte wamba isaya fiche rouge wamba ngiyo alerte rouge yawe mana alerte rouge kaiti alerte jaune kaiti orange ngiyo alerte rouge
imana alerte rouge abwe cyclone saifanikinge remao yawe madui wahezi shifuba moro waheze rohombi wakaulinda waishe ukaze nyumba za maore zibomoha ngabo wandu wakaudolinda waone Facebook. Il faut dire la vérité. Mianza na miko ilibishwa ina nyongo vwa watu wakolinda roho zao za kujivi wata wakolinda waishie boambilo kangio alerte rouge ne mana rouge yawo deje cyclone sangere mao e mana rouge yawo ngwalinda ukanga kwafa wandu e mana rouge abo ngwalinda uzenyomba zijomo heziwe ngabo wandu wenji wakaulinda ngabo wandu wenji wakansi wakaulinda wadona ze video zujotilwa Facebook ukanyumba fulani ibomoha nyumba fulani yiwu waone ukafulani ngo olapitali ari fulani wafu izo ndizo wandu wakaulinde maadui wakezero hodi neze shifuda muro. Il faut dire la vérité, il faut dire la vérité. Voa wakansar ma telefone wakansar ma Facebook na messenger na tini wasilagua malambe na malambe wakolinda tu wambilo alerte rouge wakolinda vava rejungu isirema wakolinda wambilo ka wandu wafu wakolinda wambilo ka wandu hafa wakolinda wambilo ka wafu wakolinda makaze nyumba zimenyeha sha kwa jaka unjia ukana ruombe dua kwa jaka na haja ukawa ritsanganyire ruombe dua yotara hao wakamba na mrila weze dua hizo wakamba kwa tina haja na dua zabarindi watoto hadua wazabari watu anzari kenzi ruombe dua rakaombeza dua kwa jaka na haja au kaziro zao zinankutu ziro zao shifuba moro wakaulinda waambile majumba yao wakaulinda waambile wananyao wa maore wao wakaulinda waambile wafu wakaulinda waambile waparamaka de Mwenyezi Mungu za rahma zake Mwenyezi Mungu shairumbisha hai Mwenyezi Mungu fure hazumbeza hai Mwenyezi Mungu ndiye hifadhi wananyasi wa maore Mwenyezi Mungu wayeche hauke cyclone yifali kingendo ya reme yambilwa rouge harimwa dakika harimwa minuiti isaya alerte ngendo ya reme Mwenyezi Mungu tinazimshindao haishia zedua za ho waamini haishia zedua za ho Islam haishia zedua za hema koko haishia zedua za ho wabai haishia zedua za ho wanashi ho wabai haishia zedua za ho wanashi haishia zedua za ho wazazi haishia zedua za hema shababi haishia haikausa haiveha 100 km. Subhanallah alazim. Quel miracle de Dieu, quel miracle. 100 km dans une minute, dans une seconde. Cyclonia saya fiche rouge. Déjà il s'alerte wa rouge. Wandu wasawatilo harimaze nyumba wa gardewa. Déjà wandu watolo harimaze nyumba hawatilo harimaze nyumba wa gardewa. Haukaisa ya fiche rouge. Ça veut dire rouge isire ma nyumba ziwe. Abongere mauze nyumba ziwe. Abandu walindo wake wafe wandu wakoze. Harima sekondi na dakika. Mwenyezi Mungu haishange. Tundoka haishange. Ukaireme basi. Shake jarema. Shevembria sala rouge jawireme. Mwenyezi Mungu haishange. Harima sekondi. Haivera 100 km. Large de Mayotte. 100 km. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mbingu ya zizinga. Mwenyezi Mungu ndiye wendesha mbingu za ardhi. Mwenyezi Mungu ndiye wendesha dunia hii. Inu ya hai. Upepo unu wa hai. Cyclone nungunde ubeho zaheya zihadua zasiha zisihadua mbuka dotsinzi hatoma mbuka dokati hatoma ukabofungizo grave hari kabati solution yahambia kabati solution bofu isaya alerte rouge vavo yahambiando yambia kabati solution do yahambia kabati solution do ingiyo rouge bofundi nariombe Mungu narikujumomba Mungu bwatukufu malahoni wazaze wa baba makoko naribombe ba Mwenyezi Mungu yakati na bayindi yabo difficile ha zonse pia zo facile ha inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yende yasikinia mtume Yaquba hasikinia mtume Yaquba hamrejeze mwanahe Yusufa hamrejeze mwanahe Binyamin hardi hamrejeza ye matso na buhafwe matso je. Mwenyezi Mungu ndiye yahifadhi mtume Yusa yamtoa hombani mwemfi. Mwenyezi Mungu ndiye yahifadhi mtume Ibrahim harimo mndo yatilwa yatsuhuva
Mwenyezi Mungu ndiye hifadhi mtume Nuhu le jahazi la tuzama ne markabu ya tuzama ye bato. Mwenyezi Mungu haina yanza kumfa yakun katina zimshindao watukufu wa kheri mjoni samihi shaibidiri shukuru Mwenyezi Mungu ula wananeza ajiri Mungu ya jori fanyila njema za satena Mungu jori fanyila njema za satena Mungu jori hifadhi nabii za satena Mungu jori nikaheri za satena na rishukuru Mwenyezi Mungu na rangoshelema kalima yanu rishukuru Mungu ya hifadhi wananyasi wajihundrao maore ya hifadhi ze nyumba za maore ya hifadhi wadzaze wa baba yezi nyama zembeze mbuzi ya zihifadhi ya hifadhi wananyasi walo maore yesikuni ya ito ya ibeha 100 km ya baba kimvua basi shamvua hija mvua en seconde 100 km kaja ibeha 2 km wala 2 metre haibeha 100 km mbendrilo rouge alerte rouge sainongerema alerte rouge Mwenyezi Mungu haichange harima seconde haibeha 100 km. Quelle puissance de Dieu. Amini Mwenyezi Mungu ngujorifanya njema za satena rishukura bo Mwenyezi Mungu wa hifadhi wananyasi wa maore rihishukura bo Mwenyezi Mungu wa hifadhi wananyasi wa jihundrao maore wa hifadhi ze roho za hao wa hifadhi ze nyumba za hao wa hifadhi malago ya hao lakal hamdu fil ula narshukura Mwenyezi Mungu wa shele sonsi pia ngeni johaba zakati shozi eshele baza minuti ngazendo za hisa naribo shele makalima nunjo yamba sonsi pia rishukura Mwenyezi Mungu watukufu ngarjobo shelea e makalima njo ya baba nabasa bismillah naribo shele tu vas répéter makalima rishukuru Mwenyezi Mungu shukra ya ukweli shukra ya stahiki shukra ya stahiko faume wahe shukra ya lingana na utukufu wahe shukra hizo ya rifanyilia ya hifadhi wananyasi nile bayale za tujiri zila ngungu za hoa komori subhanallah angalia ngazija kejaka alerte rouge ngazija ika alerte tiji orange mwono za nyumba zijomoha na bonga jaka alerte rouge ritsambilo nga bo cyclone ya alerte karjambilo ka rouge ritsambilo ka dejangi yo orange ka jaune ja orange alerte honga zija orange mwono za nyumba za hao 150,000 familles kwa jaka na bahanu bolala 150,000 familles 150,000 familles kwa jaka na bahanu bolala mwono ye miriyo yemifuria payu yeshahula shimenye wanruwa wakoza atanga wanruwa hafa zuntu zamba ukayo alaha lele sepal yumzi wono nyumeni yo avance mo cycloniare mangazija mone cycloniare mangazija na yo ataka jambilo alerte rouge yo itoka orange mone za jiri Mwenyezi Mungu hizi rahma zahe haishaze dua zaho wa amin haishaze dua zahe makoko haishaze dua zaho wabai haishaze dua zahe mashabab haishaze dua wa momba Mwenyezi Mungu havore hawa watu asikinia watu arimwa alerte rouge yo Mwenyezi Mungu ibe 100 km 100 km Allahu akbar a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma lakal hamdu Allahumma narvoshele sonzipia Allahumma eni samungu ya urenda njema eni samungu ya urenda njema ya rende mwana njema ya rende wandu aho njema au ahondwa ni njema mrabe makalima kura Mwenyezi Mungu ili ajo uhenjeziza ya hunike njema za saa eni sauju hondwa ni njema awe mwana umruda wa hondwa ni njema ambe makalima veza uje ya registre ka upartage uje uishilie upartage uje ugarde makalimano hini uje uhundwani njema uambe makalimano Mungu yaje ujeziza unike za satsen bismillah narambe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma lakal hamdu washukru lakal hamdu washukru لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك روشل ما كلمه bayo ngabo sahaba ya yamba zembingu za tremble ngabo sahaba ya kushukuru Mwenyezi Mungu ambe makalima zembingu zi tremble yani ndo tsoka yenjezi wa haina yanzao haini sawa hundwani njema mbutu ambe makalima Mungu yao jo yenjezi za zindwa jo hunika zindwa bismillah naribashele makalima narandisi Allahumma lakal hamdu
والشكر لك الحمد والشكر لك الحمد والشكر كما ينبغي كما ينبغي كما ينبغي لجلال وجهك كما ينبغي كما ينبغي كما ينبغي كما ينبغي لجلال وجهك لجلال وجهك لجلال وجهك لجلال وجهك لجلال وجهك ولعظيم سلطانك ولعظيم سلطانك ولعظيم سلطانك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد في الأولى اللهم لك الحمد لك الحمد في الأولى والآخرة لك الحمد في الأولى لك الحمد في الأولى ولك الحمد في الآخرة ولك الحمد ولك الحمد ولك الحمد في الآخرة ولك الحمد في الآخرة. اللهم لك الحمد حتى ترضى. اللهم لك الحمد حتى ترضى. اللهم لك الحمد حتى ترضى. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد رضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اللهم زدنا الحمد لله. اللهم زدنا خير امورنا وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه والف بين قلوبنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa imani na kheri, risala himidi ya Mwenyezi Mungu na hiyo ikawajibu rimhimidie, ikaobligatoire rimshukurie, ikaobligatoire rimhimidie rimshukurie. Abasayinu bu watukufu wa kheri, ngarjo tukufu wa kheri, ngarjo heleza zekat shows au kaze minuiti zisazende zinji deja ribakisha na 15 minuiti ngamjoka kartudu anzarenga wakati mwingi zemitiri demilie. Abasayinu ribakisha na 15 minuiti. Bismillahi attachez-vous ceinture. Asinyo les 4 choses ikamrungwanzo ya hisendro ikamrungwanzo ya hisendro duniani mrungwanzo hunde mwiso mwema mrungwanzo ya hisendro ya hunde fin bon fin ganzo mru ya tahadhari 4 choses ikakujazi tahadhari ya boshawiri la hao hujiroto hujangamiza. Première chose ya mwando ndairibo fundi ngamwanzo kanganye tayari haina mru ya tieje mubale ukamsanganye tayari ikamrasa kansi ili ya veze ya note ze 4 choses ili kamrunge tayari ya zirenge nzima hanzima ili mru ya zinote nzima hanzima kamru kajara nzindongo zinu ya bongondo ya hisenai le 4 choses ikanganzo uzitawe ili uhisendo imane kamrungu hisonai bofundenga mu alama kamrungu hisonai winga mu alama alama voa preuve mtu akujua kama asihisa nai voa alama monsi ikamramblangu hisonai yabo mgungu huziyo kuna ushinda uparele shahada astaghfirullah azim ikamtu asihisa nai mtu asipara mauvais fin abumruka na ushinda parele shahada yake malaika waja mrutso diwaza la ilaha illa allah muhammad la ilaha illa allah muhammad rasulullah subhanallah ikamrambilangu hisonai ikazendrongo nezinu kujazita ikakuja bandoni zendrongo nezinu ngo hufo basi haina nzimao kujairanzi utaizinga rango toifanya zendongo nezinu lazima ngojo hisanai yewisanai je mruka shindu parale shahada mswali hata nafunge hata ikangufo mruka shindu parale shahada mrutso diwaza le kalima la shahada mrutso dala la ilaha illa allah muhammad rasulullah subhanallah alama yabidi ikangufo mrumui ya haroranti zakati zimnai alama yabidi ikangufu zesurwazo twandi sorende hanzidu na nuari norisa subhanallah alazim subhanallah alamambi wakati mtu afawo yandi so changer couleur ikakamkudu yotwandi so kanuaro uso atamrushangaya uyakamkudu hata ngalaze surwaya baseka rohongela wao
uyakamkudu hata ngalaze surwaya baseka rohongela wao yetsorendwa mudu hauze surwa zikaujisata basi uyafauze surwa zotorendwa surwa zirisa hata zotoshaje wazani surisa wanyafao subhanallah alazim yo hala mambi mrufu zisurwa zahe zotoshanjewa wayafao ikazi kanikudu zotoshanjiza ndiso kanzidu nuore zerisa ikazi kaujisa zotwandi sorisa saze surwa wayafao basi lambwa suul khatima mruhisonai subhanallah yo alama ya pili tena mruhisonai ikamruka jata wazekati shozi zinu yaboze ndongo izo lazima zimparise ya hisenai la hawla wala quwwata illa billah numero 3 tena iko humparise ikangufo ya kuhisanai miongoni mwizo ikaharalwa ya janaza yukanziro lwe janaza ikejanaza iralo yuka lur atanruda mba tsindiho atanruda tsilemewa niboshelevana ulairwa yuni minute mutolemewa wanru rileme namriboshelevan subhanallah yo alama ya mru ya hisanai ikamru hisanai fe mauvais fait basi mru ya hisanai kangufu ikahafu ya janaza yo kalur watu wanru irwaya ani wakahama warwaya mlima ukahama warwaya mlima besho ula mna mndu mtsala memu ula mtu akana 50 kilo de janaza itoka zorova pourquoi haukala hisana ikatwanza yendo kaburini balai maiti yani hasaka tuanza de mane janaza ilo difficile kesikirienda atanrudo ambatindi ho namrejeze subhanallah janaza ukanzirwa atanrudo diwaze wanzo wende wanzo diwaza janaza bali tindi ho namrejai he namrejeze janaza irdi bali ho wende hula tindi ho he rilemi wala mribushele bana yotsodo bali nozunguliye janaza ibalwenda hula nambira hunu bali wa hihahul namwisisa hunu irdi bali sahul namwiheze hunu janaza la hawla wala quwwata illa billah izo alama za mru ya hisi mru hiso nai izo alama za suul khatima mruhisonai basi janaza hiyo kaluru yo kanziro kabla liungonzo dadziwa yezungo hizo kasikirizo kanziro au kabala hujua umiswahe izo watukufu zinrongo zikutsongeza mru hahisanai enda zibibu watukufu zinrongo zikutsongeza mru hahisanai ngizo katshos sha ilini wambiye watina minuti watina ukatile katshos avane jaunika zikati shows mwanzo hosheleze mnandongo mtiti bofutsilete yoto ngo muhimu na tsuparo hambia mwanzo sheleze ngeno hambia zikati mru kadona mru jau wemvania nai na kutujua izo yafanya kutujua kujaziona nanzao rahani jahambia zikati shows mwambie mnakiso mtiti ili uhose memoire yao mratsi dozwani ya mwana nyambi ikakujaona zenrongo utsidhwanie mwana nyihombi na ritawedhwana ukabo mnakiso mtiti wakati wake mfaume ya dwangwa Sulaiman mndu mfaume ya dwangwa Sultan Sulaiman baso wakati wake Sultan Sulaiman huo wakati wake huo wakamru hadonera ndongo samvinyo na wanawashi kishileki swa hiyo vitfe ngeni kwambie zekati shozi ya bidi uzitawe ataso ili utujohisa naye ya mfaume hadu hambwa Sultanu Sulaiman wakati wa lafu waka mru jweni shababi ya kaujulwa wangu wadu mwona kaula mlevi wala mru wa wanawashe na wazade basi waya hafa na waya isilamu hado swali hado ndo msiriniye swali wadu mwona harimondongo za mvinyo wadu mwona harimondongo za wanawashe alafu waya hafa wangu wa harawenda wa mswalia ushababi watomransi honziani bari yemlevi hanzana washina wazade yarini wakatatulo nashi alafu janaza bali ikonso honziani dutaren wandu pia wahara mswali kayemoto shababi wala yemlevi akaunwa mvinyo ndo mwene njamala mvinyo na ndwazaki kwa kimswali wala mfaume hakawira honziani adambwa Sultanu Sulaiman ولا السلطان يعني مفهوم برنس سليمان ويا كوبيرة هذا في زمن هذا الزمان في زمن سليمان هذا زمن من زمان قصة زمن فمر هذا الملك من زمان ووجد الجثة أمامه فقال من هذا ولم فهمها بيري دينما جيش واحد أبرس الجنازة خمسة هنزيان يوين لبيو يميتيني خمسة بارين ومر فلاني يا كهم جيني هون بهم فما وين قاعد مجوا يمروا شبابيو yeharende wanrambari ye hakaudonwa mvinyo adohula mvinyo
ado kana wandu wazadi na zina umru wa zina na mvinyo alafu watu mhanzo nziani kwa jimswalia wamba kwa na kumswalia vaheola mfaume hamba enyi gamfikiroka kamtsina madhambi yenge na madhambi wayeche yeze rehma za mgizo za hanyu ye milango ya mguyo ya hanyu hamyuruka na mjuse ye janaza ino ribali oda honi haino da oda honi dao habala janaza dini majish wanjia waharimwa ye ile dao waparse mrumshe wa he moto jeni wala nge hoda honi imwanamshe katujo kaula de mfaume wangwa Maliku Suleiman imwanamshe de mrumshe wa he wala hafa katujua ukabala ye mruola ya balija na zaujabala ni watu wolande mfaume wangwa Maliku Suleiman wala mfaume uzisemruka wede mrumsha hewe mwoya mba mide mrumsha harende mrumsha hamba wanduwa haro mswali ya wahense janaza wonsi na vanu mrumahangu rahaye jafa hanambia ukana yejo hanambia ukana ye janaza ya hahe ngujo swaliwani ulemengu wa milioni za wanadamu. La ilaha illallah. Mtumeshasi mwambia mtume wangu anambia eka afariki atoswaliwana milioni za wanadamu tu hata mru mzima kaja mswalia haridana mbia ukana ejo mtende yako usoni ya mswalize mfaume Suleiman ne mawaziri wa hahe ne serikali ya hahe pia ngwajo utende yako usoni harimwandu wajoka humswalia simwambie mrume ukakuta wa refu hamandizo hamba ola mfoma muzise mrumsha mrumaho hakamruje adone hari mwamvinyo na ulevi wala mrumshamba katujua kaule de mfaume imwanimsha katujua hamba mjeni wabale mrumangu jabanu wansikinia mwanzomu mzihe mrumahangu huo kajaparo na mvinyo kajaparo fanya zina. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. Jeje mama. Jeje. Amwambia mtume wangu beka sijua kaule de mfaume Suleiman aba mtume wangu huo nisimjua feti kaparo na mvinyo wala kaparo fanya zina mtume wangu huo jeni harimwema wali wa Mwenyezi Mungu. Jeje hamba ye magaza yo mjini hunubo mfaume katujua kaule de mfaume yani katujua mtumisha katujua kaule mfaume ngumwambie hadisi hamba ye magaza yo mjini hunu akangojeke mfaume wo ngwende esonge mijimi ndwaji nguzungulio yanga leniji shabonge umjali yo shatido mjini hula ngumwelezo ye magaza yo mjini hunu yo uhuza mvinyo yinji alafu shababi wohenda huwa hulo mvinyo wano alafu ye mvinyo yo huja makarito yo kana limiti par jour ya buboka waja mvinyo mpaka maudu alafu mrumahangu ye ubeza hatende hodukani hake mvinyo harenge mapesa henda hule makarito ya mvinyo yala haya balojoda honi ile mashababi wati jono mvinyo usikula alafu wanruwe hijangu anzowa hule mvinyo wahambiloka fulani hajaha hule makarito yao pia alafu haka hule makarito ya mvinyo yao ya balojoda honi ya holelea humshanani harimwa ya tualeti. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad.